Iproblema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Good morning sa Satuya Gabos Fetsa 7 kan Oktubre 2024 Lunes. An pagrespeto migararay sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay ang paglaom na sana po ang mahal na amang Diyos an ipigpaenot niya to sa Gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Tingog Kanbanwaan at tabi, naglalaom na sasabayan manindo kami, kamong nagdiretso kan pagantabay, sagkod alas 10:30 ninodto sa paagikan paglatag mi kan informasyones na minaburutwa dyan sa luwas katuwang si Chief Jimmy an sa kuyang kompadre dyan sa 3rd District si Pading Alarmario, kumparing Jomar Bien, siyempre si Joshua, and yaon man dyan si Karen Nicole Ala. Sa Manibela si Henry Mata. Sa control technikalan sa kuya pong kapartner dyan si Chief Tech Ramir Tanay. Ang samuyang Chief Tech mismo, the big man himself. Ecstasy. Sa newsroom tarabang-tabang yaon dyan si News Direct Mar, siyempre ang walang iba. Matindi. With Angel Mustasa, Mary Joy Jarezgo. Si Angel, si Jen, nakamonitor man yan. With Jimos Barrios, pati naman po si Madam Shaleron sa production, kasabay man. Sagkod sa social media platform, sinda nagtatarabang-tabang. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Asamuyang broadcast po tabi worldwide, netwide. Good morning ha, halay sa Pilipinas, sa Gabos na nag-aantabay sa DCGB News Online ha. Sa inman kamong parte kan kinaban, halay sa Pilipinas, Diyos maray na agad tabi. Mantang sa AM band, region-wide kita, maray na agad yan sa mga taga-Catanduanes. Siring man dyan sa Masbate, yung dyan sa Claveria, may paraan tabay kita dyan, yung Familia Puyo. Siyempre sa Kamsur, Sorsogon, yaon dyan, tabi, Kam Norte. So mga iabot ka sa tuyang broadcast sa AM band. And ako pan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, ang numero kan telepono ko tabi, duman sa mga nag-arantabay man. Good morning dyan sa tuyang suki sa Transport Group. Yan, sa tuyang mga pag-iriba sa Transport Group, si Sir Dan Belangel, tabi, Buda, si Sir Edwin Ala, dyan sa Bicol International Airport. Yan, siring man sa security guards na mga nakaantabay sa satuya. Good morning. May nag-upload, hello, good morning. Yes sir, good morning. Okay, sige, salamat po. Sige, tabi. Yung 992, okay, tabi. Na-receive ko ng upload mo, tabi. Sige, sa Gabos na mga nagdarangog, si Sir Jermelo Ariate. Maray na agad tabi isa mo, Sir Jermelo Ariate. Regards dyan sa tropa, tabi. Dyan sa Provincial Engineering's Office sa pangenot ni Engineer Dante Baclao. Ayan. Sa Gabos na
Suki niya to man na Sir Ato Lim diyan sa kunyan sa ining Petron Tapgas Gasul ha. Good morning tabi. Petron Tapgas Gasul and syempre si Sir Nelson na Garcia. Sir Nelson na Garcia nakaantabay na. Sir Nelson Garcia, good morning tabi isa sa imo diyan ha. Ayan sa gabos na nagdadarangog sa Satuya. Thank you so much for being there. Sagod magitang 10:30 tabi. Istorya mo na kita diyan sa luwas. Nasa linya si Chief Jimmy. Kumpadreng Jimmy, maray na aga tabi, please go ahead. Yes, salamat tabi padi. Maray na aga sa mga parantabay. Padagos kita sa pagmonitor ngunyan digdi sa mga kumilekta dispiray na kan katapusan baga sa aga na ultimo. Oho. And sa ngunyan yaw kita digdi sa banuan kan kamalig an nasa salang sa ngunyan kampo ni Mayor Kaloy Baldo kan banuan ni kamalig tabi pwede complete ini complete line up man sa partidong lakas inda CMD Lakas CMD. So partido ni Speaker Romualdez. Oho. Yung digdi may kuan man kita sa mga amigo ta si Kapitan Proming ni Bakanlig ba ano kap mapad ka Dahil sa naitaw, tanah sa... meron sanay ka Meron. So, ay ni si Sir Benji Noida ano hello. si Pading Pio. Pio. Sir Benji, good morning. Tabi. Good morning. Opo, anong plano ma-file man tabi kita COC? Go ahead po. Nasa ano pa ako, nasa gobyerno pa ako. So, aki ko ang papapilong ko. So, aki ko. So Aki. Chairman. Oh. JP Noida. Si JP. Pero ano, may line up? Independent, sir. Para, independent. JP Noida is chairman kan Barangay City. Oho. Yeah. Okay, so Sige, yan thank you. yan tabi pa de. So mga amigo tayo andig din na yaon man digdi sa gilid-gilid. Anyway, tabi pa de, duman kita sa mga iba pang mga monitor niya to sa mga opisina kan Commission on Elections. Sa Pulangge, may nag-file pizza 4, pizza 5, wag withdraw. Si Kapitan Nilo Sakido, Okay. Independent for Councilor, nagagasa na sa COC niya duman sa Comelec. Kinagahan, winidraw na. Inapot ko Binulot. si election officer Wilhelmine na rin ko na rason. Dahil naman dahil niya pinagapot ko na rason. Iyo. Ngunyan, ang mga nagfile duman, sinda Andy Maris Gotes, dating mayor, independente Mayor Giraray. Pagkatapos, independente Pisebre Edgar Abarques, independente councilor. Ricierdo Rizalde Belen, independente for councilor. Incumbent Kagawad Gonzales Remigio Kalaykay, nag-independente, nag-file naman tabi para councilor. Yan, an sa toyang informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy. Hali dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Sabay na su Kamalig, although ang Kamalig nasa 2nd District pero isinabay na yan kay Chief Jiming Jurisdiction tabi. Nagko-file mo yan yung grupo ni Mayor Kaloy Baldo sa irarom kang partido Lakas Christian Muslim Democrat. Grupo yan ni Speaker Romualdez kan Lower House tabi. Yan. And speaking of ining mga COC, pag-file, digdi Chief Tech Ramil baga sa Albay, halos kompleto na. Daita na sana na hihiling pa, physicalmente nag-file, I don't know kung igo ang pasugo o representante. So, grupo ni ako Bicol Congressman Jill Bungalon. Si Congressman Jill Bungalon baga kan ako Bicol iyo an pinagugrum sa grupo nara Congressman Joey na maging kasabay ninda sa grupo as congressman na sa 1st District kan Albay. O takan Sabado yaraon na diyan halos gabos na. Sara Mayor Crisel
Sara Adriana Salceda, Sara Kong Didi Cabredo o sinda-sinda po respectively sa indang mga distritos ang nag-file na. Si Adrian and si Kong Didi, yun na, nakapag-sumitir na for 3rd Congressional District. Sa 2nd District, si Kaloy na Andes Loria, data paaraman, si dating Congressman Kitoko, yun pala, nalingawan ko yan pinag-abangan ta pa, kuno rin man masumitir kan sa iyang COC. Inda baka nakuan ko lang paki-remind na lang yung tropa kung nakapag-file na sa first inning si Jill na Congressman Jill Bongalo. Now, ang pigo para arantabayan ngunyan tabi is ining so pag-file na baga which nakapag-file na nga ni and inacceptar na kan Commission on Elections ining si dating Governor Noel Rosal. Yan. We must bear in mind, ini po i-discuss niya to using yung inputs na ipinagpaabot sa satukan mga abogado. Bako tayo ning sadiring opinion, bako tayo ning sadiring pag-analisa kundi inputs ini hale sa legal community using the latest jurisprudence kan Supreme Court and other suppletory laws na iyo po ang minapakusog kan sa tuyang kaaraman as in minapaliwanag na dapat itong masabutan ang sitwasyon na iyan tabi. Manungon sa pag-file ni dating Governor Noel Rosal kan sa iyang sertifiko de kandidatura, we will take this up as squarely and as cold as cucumber as possible using yung mga applicable laws na ipinagtuturo sa satuya kan mga sources niya tong abogados, may mga huwes nga ni, although habo naman magpa-mention kan pangaran nila sa ere, titabangan lang kita na maidukar ang tao sa tamang tahaw na paagi Now, nag-file baga si dating Governor Noel kan sa iyang sertifiko de kandidatura which day bagang kaulangan ta iyo nga niya na pinagsasabi kan na legal community ang COMELEC day pwedeng magsayuman na pagbawalan ang si isay man na makapag-file kan sa iyang sertifiko de kandidatura sa man na ilihidong posisyon sa man na klaseng eleksyon susog sa satuyang lay. Now, taan apod kaan ministerial duty. Pag sinabing ministerial duty, akseptaron mo sa naayan as in ilaog mo sa record basta so requisitos na kinakaipuhan na dokumentos na isumitir kompletado buda sa mga entries diyan sa aplikasyon tama. Yan. A-acceptaron iyan. Day pwede magtaram sa COMELEC. Day ka pwede. Taarog kay ni. Ministerial. Okay. Di nakapag-file baga si dating Governor Noel Rosal. Ngunyan na ibareta na baga kasubagong aga ni News Director Edwin Peralta and kasuhapon na basataman sa Philippine Star sa saindang official man na publication yung Philippine Star online ninda and kasubago pinag-interview man si Chairman George Erwin Garcia duman kan mga pag-iriba niya to sa hanap buhay sa Manila. Pinag-interview man duman. May mga latest pronouncement na igwa ini naturalmente ning impact sa mga politiko na nag-file sa indang certificate of candidacy na pareho ang sitwasyon ninda. Okay, ngunyan. Oni po tabi sandali ha ito so kanya to so COMELEC ini tabi so Philippine Star yan so Philippine Star tabi yan na kunyan na release ninda tabi ang pinagasabi duman na si Chairman George Erwin Garcia tabi Chief Tech Ramir may pahayag na itong mga nag-file kan sa indang certificate of candidacy na igwaning desisyon ang ombudsman na i-dismiss sinda
sa saindang pwestong ilihidong pigakaputan dapat magkuapo ning or makakua ning TRO. Ano po ning TRO? Temporary Restraining Order. Ang sabi ni Chairman Erwin Garcia kan COMELEC, kasubago, nahiling ko mismo sa interview, live sa TV, buda sa audio nahiling ta, video. Antara mo ni Chairman Garcia, gabos na mga nakapag-file ngunya ning COC na igwa ning dismissal order hale sa COMELEC na pigdidismiss inda sa saindang pigakaputan na pwesto sa gobyerno. Igwang administrative case na ang desisyon is dismissal. Dapat makakuasinda ning TRO, Temporary Restraining Order, from the Supreme Court sagkod Disyembre 13 kaining taon. Takunda isinda makakakua ning temporary restraining order in favor sa sainda duman sa mga nagkandidatong nag-file na igwaning dismissal, sinda po automatic i-disqualify kan COMELEC. Moto proprio kan COMELEC tananata. Ang sabi ni Chairman Garcia, ini po pagrespetar sa jurisprudence kang Korte Suprema, asin pagmidbid pagrespetar sa desisyon kan ombudsman. Ang sabi ni Chairman Garcia kasubago, totoo nga ya ang mga nadismiss nga yang persona na nagkakapot ning elehidong pwesto. Ang mga nadismiss nga yang iyan, ang principal penalty is dismissal and the accessory penalty is prohibition nga ya to hold public office. Totoo nga ya. Bako nga ya iyan final. Pero it is nga ya immediately executory. Suduwa nga yang iyan. The principal and the accessory penalty is immediately executory. Gustong sabihin, ipautob na tulos mantang so apektadong partido igwaning diretso pa na mag-file nin legal remedies within the procedure afforded for by law. Yan. So kaya iyon ang pipanindugan mo niyan kan Commission on Election. And may mga strings of cases palan ka yan ang Korte Suprema na ang sarong pinag-dismiss na igwang hinampang na kaso administratibo, halimbawa empleyado ka kan gobyerno or ika nagakapot ng ilidong pwesto, kung igwa ka ning administrative case na hinampang tabi, ang principal penalty carries with it automatically yung accessory penalty. Tadigdi sa kaso ining pinagpaabot sa satuya mga ining sarong latest na kaso ining Pichay Jr. versus Tutol. Inihali ni sa sarong huwes na pinag-inquiran niya to Pichay Jr. versus Tutol, GR number 211515 and 236288, November 11, 2021. Dan igwa pang kaso, Mary Elizabeth Ortiga, Ortiga, TY, versus H. Ret ining House of Representative Electoral Tribunal and Pichay Jr., GR number 257342, dated April 25, 2023. Supreme Court iyan tabi man na desisyon. And DILG Opinion number 11, Series of 2026, dated February 18, 2016. Nagsasabi na dapat ipag-distinguish so principal penalty buda so accessory penalty. Na gustong sabihin pag final o pag immediate take note daday kita nagagamit nin final
pag pigsabing immediately executory ngaya, gabos ngaya yan dapat i-implementar without any distinction whether it is principal or accessory penalty. Yan. Although, bako pa ngaya yan final, but it is different ngaya because immediately executory ngaya ang duwang iyan. As enunciated for sa mga kasong inikan, arog kaan na sitwasyon na nakaabot sa Korte Suprema na dinesisyon na kang Korte Suprema. Kaya sabi nga ni kasubago ni Chairman Erwin Garcia, opo ngaya, it is not final. Pero basado ngaya iyan sa mga leyes, dapat ang duwangan immediately executory, both the dismissal and itong prohibition to hold public office. Kaya nga i-implementar man yan kan COMELEC, sagkod na dai nakakua sa mga personas na iyan na igwaning araw ka na sentensya ning TRO sa Supreme Court sagkod Disyembre 13 kaining taon. Tananata Disyembre 13. Pagkatapos ngayon kaiyan, mapuon na kami kang pag-imprenta kan mga balota para sa masunod na eleksyon 2025. Kaya iyan, kung pag-iisipon, dapat kaini sa grupo ni Mayor dating Governor Noel, gibuhon ang gabos na remedyos within the legal framework kan prosedimento kan sa tuyang judicial system because time is running out na tabi Chief Tech Ramir. Dapat kaini kung ning maray kan legal team ni dating Governor Noel. Hanggang December 13 na sana. Taigwan ning pigusunod man ang Commission on Elections na desisyon kang Korte Suprema manunungod sa mga bagay na ng mga principal and accessory penalties. Igo pa lang kaiyan. Totoo nga ya tabi, bako pang final, tapo di pang i-appeal. Pero pendyente nga ya, kung day pa nakakako aning appeal, dapat nga ipautugnan because it is immediately executory nga ya. And duman sa mga kasong naunang bitanta, iyuan ang desisyon kang Korte Suprema manungod sa siring na bagay naan. Dahil nag-distinguish, dahil nagtaram na ang immediately executory siya na so principal penalty. Dahil nga ya, kundi ang tinaram ngay kan Supreme Court, immediately executory. Dahil nag-distinguish, dahil nagtaram na dahil mo pwedeng i-execute yung accessory penalty na i-execute mo sana so principal penalty. Dahil po, kundi ang taramon ngay kang Korte Suprema, immediately executory. Kaya ang sabi ni Chairman Garcia, bilang pagrespetar sa ley and pagrespetar sa desisyon kanong ombudsman, iyo ngayain ang samuyang ipapautob. Kaya kaipuhan, abako sanang sara Governor Noel, pati so iba pang mga similar ang sitwasyon, ta sabi nga ni Chairman Garcia, dakul ngaya ini na mga arog kain ng sistema, na mga may nag-file pa ngaya ning COC, although dahil niya pignaranan. May naaraman ngayon ako ngayon sa Bicol, Igwa, Budasain pang mga lugar ito, igayata dyan somewhere else sa Visayas. O iyo ngayon ini, ang i-applikar na lay, tayo yan, ang desisyon nga kang Korte Suprema. And we must bear in mind na ang gabos na desisyones po, sabikan sa tuyang mga sources dyan sa legal community, pati mga huwes na nakakahuronta, ngaya piyo, ipasabot mo ngayon sa tao. Ang gabos ngayang desisyon kang Korte Suprema, nagiging parte na ngayon kan lay kan Republika kan Pilipinas. Iyo ngayon ang susunod doon. Kung igo ngayong mag-abot na parehong kaso sa Korte Suprema, na parehoan ko niyan. Ang sirkumstansya, iba sa nangay supetsa, iba sungaran, iba su lugar kung saan. Pero ang issue ngaya at law is pareho, ang i-applikar ngayang lay, su mga nainot na desisyon na applicable sa kasong iyan. And ang apod ngaya kaan, ining mga ipinaluwas na desisyon kan Korte Suprema na nagiging parte na kan lay kan Pilipinas, principle of stare decisis. Iyan na mga desisyon kang Korte Suprema, parte na nga yan kan lay kan Pilipinas. Kaya, iyon na supig sunod ngunyan kan COMELEC. Una tatapig di-discuss ko ini, tanganing malinaw po sa satuya agabos. Day kita ning pigwapaboran, day ning pigdidispaboran. Tahaw sa nakita, iyon pigasabi kan lay. And
kung ano ang desisyon kayan, very interesting. Kita nakakaukod tabi na common tao. O hihilingon ta kung kayang mabukod na kan grupo man ni dating Gobernador Noel within the legal framework. Ang imprenta kan balota kunyan ining katapusan kan Disyembre. O tada iman ngay mapupwedeng isasabay mi sa listahan, sabi ni Chairman Erwin Garcia, sumanga arog ka na may mga pendenting kontrobersiya. Kaya this is very interesting enough. Hilingon ta what will happen in the coming days. Yan. And we will keep you abreast tabi sa mga development kan mga bagay na yan. So yan tabi ha, ang mga kuanan itong kaso na pinagdesisyonan kang Korte Suprema manungod sa bagay na nagsasabi na dining distinction po between the principal and accessory penalty ini pong Pichay Jr. versus Tutol GR number 211515 and 236288 Petsada Nobyembre 11, 2021. Iyan sa pagpaduwas kan desisyon kang Korte Suprema. And then Mary Elizabeth Ortega TY versus HRET and Pichay Jr. GR number 257342 April 25, 2023. Yan. Iniigwa maning DILG legal opinion, although opinion lang ini, bako ining ini masyadong kunyan, it won't hold much weight, pero opinion man kan DILG manungod sa siring na bagay. Ining opinion number 11 series of 2016 dated February 18, 2016. So yan po tabi ha, inisplikar ta lang ang sitwasyon. Inisplikar ta lang ang sitwasyon, day kita nagtaram na ikaday ka pwede, ikaday ka. Inisplikar ta lang sa sitwasyon tabi, tanganing masabutan ta kung ano ang birtud, asin kung ano ang, sabi na nga ni, mga layes na pigagamit kan sa tuyang gobyerno in order for us to be well-informed and well-educated and makapagdesisyon kita nin tama susog sa konstekto kan sa tuyang lay. Sige, oras Pilipinas, it's 9:35. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa aloloda, umuwi ka ng bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka pa sa bukid. Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B Can Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang aran niya, ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi,
Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit angat ang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang bagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi Chief Tech Ramir. Standby muna Tabi dit na minuto lang Tabi dit lang Karen and Padingal nganing lado-lado kita Tabi sa pagbasa kan o kaya pagtukar kan istorya day kita mawindang basahon tama so nagkaperang kunyan digdi reaksyones sabi ni 680. Good morning Sir Pio. 0680 ini 0680 ang last 4 digits. Good morning Sir Pio. Very well said and very well explained Tabi. Sana maintindihan po yan sa mga ordinaryong tao na di basta-basta kina very technical ang mga layes ta. Salamat pong maray Sir Pio sa pagpaliwanag. Kina ang mga sources very reliable po. Tamay mga batas po kita na dapat sunodon. Kina ano man na maging desisyon san korte, amo na ang pagbabasehan san mga batas ta. Salamat man Tabi 0680 sa pagkakaintindi man asin tiwala na ipinagtaon nindo sa sakuya Tabi. So sa tuyang sarong huwes na amigo na source nagdadangog. Very well explained. Yan, salamat Tabi diyan sa source niya tong huwes. Huwes mismo Tabi ini nagdangog. Very well explained. Kunyan Tabi Okay, sige. Sabi ni 2917, if dismissal po kang ombudsman while on appeal sa Supreme Court, logic will tell us is equivalent po kang restraining order under legal fiction. Kung may prohibition, mag-file kan COC o makandidato bako na ministerial kundi discretionaryan po. Arog po kani Tabi sa 2917. Okay. So pag-file ninda day pwedeng prohibiran at its initial stage. Sa pagsakat mo diyan, paglaog mo sa opisina kan COMELEC, ma-file kan COC mo, day pwedeng sayumahan kan COMELEC, a-accept taron iyan pagkatapos na i-verify tama sa mga entries, kompletos dokumentos, CONA, itong Certificate of Nomination and Acceptance, nagbayad ka duman sa certification fee, itong documentary stamp, o kung dahil ng documentary stamp, nagbayad ka duman sa Treasurer's Office, yaon sa resibo, a-accept taron iyan. But, ngunyan po, naigwanin arog ka ng mga kaso, igwa na ning diskresyon so COMELEC na inakseptar initialmente so sa imong kunyan pag-file ta discretionary nga initialmente
Pero pag igwa na ning araw kaning instance na pinagsusunod na ang COMELEC na desisyon kan Korte Suprema, igwa na sidang poder na ipautob ang lay. Yao na malaog so discretion kan COMELEC. Kaya sabi baga ni Chairman Erwin Garcia kan COMELEC, sagkod Disyembre 13 dapat makakuaning temporary restraining order hale sa Korte Suprema yung taramon, because ang Court of Appeals tabi day man iya nag-issue ning TRO. Ano day nag-issue ning TRO? Only the Supreme Court ang nagtataon ning TRO po. Yan. So pag abot duman tabi sa Korte Suprema, dapat bago mag-Disyembre 13, sagko Disyembre 13, makakuasinda ning TRO favorable sa mga araw kay ning kandidato na araw ka ng sitwasyon, in which case halimbawa kay dating Gobernador Noel. Takunda dahil sinda po ililista na bilang opisyal na kandidato duman sa balutang i-imprenta na kan COMELEC after December 13 ngunya na taon. Ano po? O sige. Ma-file man palan sa aga sara kunyan sara Jill Bungalon, kong Jill Bungalon sa agad atabi kasabay si ining dating kinatawan comebacking Raul Roy Borrejon sa aga sinda ma-file kan sa indang sertifiko de kandidatura. And ngunyan man nag-file na si dating congressman, executive director Attorney Pido Garbin Jr. Na as second nominee, nag-file na kan sa indang certificate of nomination and acceptance sa Manila Hotel. Ngunyan po, yan, second nominee si Executive Director, Attorney, dating Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Nag-file naman kan sa iyang pagiging second nominee, garo naman sa nayan certificate of candidacy kan ako Bicol duman sa Manila Hotel sa 10th City sa COMELEC. Sige, yan po ang mga latest. Mientras tanto, nasa linya na si Karen Ala. Okay ang connection tabi, Chief Tech Ramir. Karen, good morning. Please go ahead na. Salamat, tabi Sir Tio. Good morning sa mga paraantabay. Sa ikapitong aldaw ngunyan kan filing of COC o aldaw, paaguan huling aldaw kan filing of COC. Matumal pa ang pagbirisita digdikan mga aspirantes sa filing venue kan Commission on Elections Legazpi o COMELEC Legazpi digdi sa second floor kan Ligorian Mall para mag-file kan sa indang kandidatura. Sa entrevista kan DCGB News kay COMELEC Legazpi Election Officer Attorney Connie Del Castillo, sinabi ka ini na basado sa uro aldaw na pagdatos ninda kan mga nagpa-file kada aldaw para sa syudad kan Legazpi. 7 para konsehal, 2 para alkalde, halagad sa pasanang para DC alkalde sa syudad, ang nagparal kan sa indang kandidatura. Kung kaya mismong sinabi ni Attorney Connie Del Castillo na matumal talaga ngaya, dagdag pa ni Attorney Del Castillo, aram naman sana kan mga aspirantes na 2 aldaw na sana ang natutada bago matapos ang filing of COC. Maski ngaya i-enganyar paninda ini na magparal na, may mga sadili man ini mga pamahiin kung kaya buot na tigil-respeto kan COMELEC Legazpi ang sa indang mga desisyon kung sinda ma-file on the last minute o ma-file sa aldaw na gusto ninda. Pero dinuon kainin na kung sinda last minute filing, halagad may buminutwa na problema sa indang COC. Iyan anda ina ninda magigbuhan ki para. Dagdag na report hali sa luwas, Karen Ala with Boy, DCGB News. Thank you so much, Karen. Sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas sa Mobil, kasabay si Boy. Sa rupang istorya, nasa linya, sandali, iko-connectar nin maray ang linya dyan kay Compadre Ngal. Sige, Compadre Ngal, kino-connecta natin ang linya, maray na agad dyan tabi kay Compadre Noel Manalo. Sige, nasa linya na, ipasok natin agad, tulos-tulos si Compadre Ngal. Compadre Ngal, good morning, please go ahead. Yes, Pade, good morning. Alas 10 na, pero zero balance pa, digdi sa Albay COMELEC. And nag-file ko niyan, o dahil nag-file ko niyan, kan certificate of candidacy as of this moment, bagpon pa kaso bago during office hours. Kaya lilang kag na digdi si attorney
Maria Bunaw, Mhm. lawag na ngayon digdi alam na tamalipot-lipot digdi sa opisina. Mhm. At talagang dahil pag kinagpapile pa di. Anyway, sa update baga digdi sa Comelec, ikaw naman kinagparail, magpumba ka mga inot na aldaw Oho. sa kargong gobernador. Yaw na so tulo. Tulo. Si Oh. Governor Attorney Rex Lagman sa nanginot. Sinundan ni dating gobernador ng Pasal. Yan, si Gobernador Joey Salceda tabi padi. So nainot ba kainot-inutik kan first day si Kong Joey through attorney kunyan Jong Bonafé. Jong Bonafé. Tapos suminunod na sara Gobrex na sara dating Governor Noel. Di kompleto na sa tulo so contenders. Kompleto na sa Sa tulo. mga congressman sa aga na lang daw si Congressman Sa Jill. aga. Si Congressman Jill. Naramta sa aga sina Congressman Jill Bungalon and ang grupo. Oho. Sa aga man naka-schedule. Sa pwestong Vice Governor, ikaw naman kay Tulo. O si June Alegre. Si Hermoines June Alegre. Si Diday Nako. Tapos si Diday Nako. Si Dante, kinatawan Dante Dante. Arandia. Tulo naman sinda. So sa second district ang kurang na sana si Kito, si Congressman Kito. Ano? Sa second district, si Congressman Kito, sabi niya, nakaurong kumagasarong aldaw. Sa aga man tabi pa din ang schedule ni Kito ko. Sabay sinda ni Kong Jill. Si Kong Jill sa first, ano? Okay, sige. Sa third district, okay na so dua, si Didi, buda si Didi. Adrian. Tapos si Mayor Adrian Salceda. Iyo. Parehas na yung naka-file. So, Dahil naman yun yung ang mga- pighalat ng mga personalidad, ano? Iyon na, halos gabos na. Sa mga darako ko lang pwesto sa Congress mo, Congressman sa first district. Si Crisel. Yan naman si Crisel na Lagman, naka-file na. Oho. Sa mga board members sa langan, biga-alata na magkakurumpleto. Sa second district, nahiling ko palang digdi sa record si Harold na Imperial. Diyan sa mahiwagang libro ni Tatamon Kasulya. Yun pa lang sa naka-file digdi sa sa Second district. Second district yan. Di Sa ba third, na ipa? kumpleto na sa third eh. So kung grupo ni Kong Joey, kumpleto na sa third. Oho. Iyo, sa board member, iyo na. And then, ano pa yun eh, sa yun na, nagkakapira naman ng mga para board members and nag-file pa din. So, nabigalat pa sa kun ngunyan and sabi may nagkuha ngunyan si COC kaya baka may mag-file ngunyan na aldaw. Iyo. Anyway, ang Comelec, padago sana pagalat, bigilaw man talaga na sa aga ang dagsa kan mga natatanapang mga aspirante dahil sa pagtubod ninda na numero 8 maswerte. Pero kunya na eh, so mga major tapos na. Patapos na tabi pa din. Masasabay-sabay na lagyan, kinatawan na lang, buda si Kong Jill, buda si Kong Kito. Yun na lang ang bigyan ng pangantalig sa province. Iyo. Anyway, tabi pa din. Yun ang update digdi with Comelec personal sa panginot ni Attorney Bunaw. Mario, thank you. Thank you so much, kumpadring Al, dyan sa Comelec Albay. Siya ang akreditado dyan sa hali sa Samuyang Network na magsubaybay digdi sa filing kan COC. So grupo man ni Kaloy na Loria, iyon na, nakapag-file na ito kan nakalihis pang mga alda. Tabi? Okay. Sige, sa nasyonal man taod-taod, pag-ururestoryahan tayan, pakalis muna ka nagkaperang mga pagirumdum buda bareta ni siya alas 10. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito, tunay na pagbabago. Kaloy Andes Gloria.
At siyambaw po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital. Pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ay nalbayis. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinagmando ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil sa mga police unit sa bilog na nasyon na igutan ang seguridad, partikular na laban sa mga armadong grupo na pwedeng magkausanin kariribukan sa papaabot na campaign period para sa 2025 midterm elections. Ginibo ni Marbil ang direktiba kasabay kan nagpapadagos na filing kan na Certificate of Candidacy o COC para sa eleksyon sa masunod na taon. Sigun kay Marbil,
Kritikalan sa indang responsibilidad sa pagsiguro na ligtas asin patas ang kapalibutan para sa gabos na mga kandidato asin magin sa publiko. Dagdag pa kan hepe na tututukan man kan puwersa kan pulisya ang mga lugar na may istorya nin kariribukan may kinaaraman sa eleksyon sa paagi kan pagpapalangkaw kan police visibility, pagbugtak nin mga checkpoint asin padagos na pagsubaybay sa nasambit na mga lugar. Kung matatandaan, nainot nang nagpaluwas nin patanid si Marbil sa gabos na kapulisan sa nasyon laban sa pagsisirbi sa mga politiko kung saan ipigpagirumdum kaanian na importansya kan pagmamantinir kan neutralidad asin pag-iwas sa pagpartisipar sa mga politikal na aktibidades. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marahay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun baga ito. Sinda kita ika-ako biko na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaikwang trabaho. Kadakol na mga naginibo lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurong basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tao. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. O nagpuuna palanso motorcade kay Miss Face of Beauty International 2024, Miss Jean Isabel Bilasano from Malilipot, Albay. Yan. Congratulations and welcome back. Salamat sa ondra na ipinagtao mo tabi sa bilog na kinaaban para sa Pilipinas. Dagdagan tang impormasyon sa luwas, si Joshua na sa linya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning sa Tio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong baleta, aram ang pasikot-sikot sa lado politika. Ini na pinagbida man na simbag ni Attorney Ian Makasignag sa paglansar kini o pagdalagan kini sa Daraga Albay bilang sarong konsyal. Formalmente ni Sir Pio nag-file kan sa yung certificate of candidacy ka nakaaging Sabadong aga bilang sarong independenting kandidato. Sigun kay attorney, solamenteng rason niya iyon para makapagtabang sa mga Daragenyos. Asin sigun say nagkaperang saro siyang election attorney, nagkaperang mga leaders naman ang kumbaga kinaputan niya bilang kliyente, kasabay na nagkaperang mga mayor digdi sa Banwaan kan Daraga Albay. Nangagunta Sir Pio ang entrevista kan DCGB News kay Makasignag. So nailingtang kumbaga may ambag sa Daraga rason para mag-file po for councilor. Actually, ang pagdalaga na ini, ang purpose ko is talagang makatabang sa Daraga. So bilang sarong abogado, naging abogado kay mga politiko, so mayor digdi sa Daraga, pirang mayors digdi sa Daraga sa probinsya. Kaya aram-aram ko ang mga kaipuhan sa Baga sa Banwa, and bilang din maging model kang mga masurunod na henerasyon na ang pagiging politiko dapat pagsirbi lang talaga sa Banwa ang requirement. Bakong sa pansadiri. Ano pang may offer mo sa mga taga-Daraga in case mapalag mo mga taga? Actually, ang focus ko is magkaigwang independence ang sangguniang bayan sa executive. Tayo ni baga separate yan. And at the same time, to pagtatawang kong pansin ang ining sa trabaho, sa turista, dapat magayon ang mga magayon man ang lugar digdi sa Daraga, and at the same time ang tubig tutuunan tayo ang pansin. Itatry tang mapakaray ang serbisyo sa tubig digdi sa Daraga. Paano mo po ang tubig ta maski nga ni baga mayor day pwede magtutut na may luwa po yan? Actually, nagi man akong chairman kang board. And siyempre, may mga problema actually ang pagpadalagan ngunyang kang Daraga Water District. Itatry ta na magkaigwaning maray na pasunod-sunod ang luwa tapos ang prime water. Thank you po, attorney. Thank you. Thank you. Yan sabi Sir Pio, naging entrevistata kay Attorney Ian Makasinag bilang naglansar o bilang kandidato pagka-konsyal sa munisipyo kan Daraga Albay. Roger. Ayan tabi Sir Pio sa presenting ini, day pa si nag-abot diraray digdi sa Comelec office para mag-file ni kandidatura sa maskyan ng posisyon digdi sa Daraga Albay. Sa presente, apat pa sana para konsyal. Yes.
Yan tabi Sirpion, dagdag na istorya, Josh Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. Okay, connection tabi Chief Tech Ramir kay kumpadreng Jomar. Pading Jomar, good morning man tabi, what's happening? Salamat pa rin PU. Good morning sa mga parantabay. Apat na, bale, anak ka file bilang alkalde kan Ciudad Cantabaco. Oho. Ini pa de batapos na umabot di Kasabago Pasado alas 9 sa Comelec Tabaco. Ang sarong nagngangaran na Noel Blanquisco, 58 years old, kan Puruktos, Barangay San Vicente, Cantabaco City. Si Noel Blanquisco nag-file kan sa iyang kandidatura para alkalde kan Ciudad Cantabaco. Ini na ang pagkapatid di dahil pa si Supigla umambaga si Benji Rosal. Saka igwa pang saro na pigsasabing ma-file man ngunyan aldaw o sa aga. Kaya kung magkaralawas ano man magralaban digdi. Pero ni si Noel Blanquisco nagpasiring digdi kay ribaan pamilya niya asin ang mga pag-iriban niya sa iyang organisasyon. Ang organisasyon na Big Kiss Tabaqueño sa iyang sinabi na dahil siyang partido, politikal, independyente, kundi ang sa iyang pag-iriba, itong mga pag-iriba niya sa Big Kiss Tabaqueño. So gusto ko sabihin dahil siyang Vice Mayor, dahil mga kagawad, prioridad ni Mr. Blanquisco ang pangkabuhayan sa iyang pagdalagan bilang alkalde kan Ciudad Cantabaco. Kamuyang objective dabi pangkabuhayan programs sa mga barangay. Pagkatunayan, last year pa, nagdadalaga na ini. Sa muyang mga communal gardens, sa muyang mga urban gardening program. During months, dito man kami sa reforestation, para makatabang sa environment, tapos sa feeding programs ng mga kabiya. During man, sa pagkagang may Pagino, kami sabi na evacuation centers kayo dapat kapagin ng pagkaon wala mga games sa mga kabiya. So, ako sabi, nag-desisyon na maging mayor ng kapagin. Para sabi, patuloy ko o palaganap ni ang samuyang programa ng pangkabuhayan sa mga barangay. Si Mr. Noel Blanquisco, kandidato, nag-file sa iyang kandidatura para alkalde kan Ciudad Cantabaco. Igwa pa siya pading piyo na pigbaranggit sa pagkipaghurong kan DCGB News na iba pang mga programa, arog kan sa mga plano niya magtugdok ng animal shelter para sa mga ayam, sa mga deda nagka-artika sa mga ayam. Madunar siya ng 1,000 square meters na daga sa sayang daga duman sa barangay Tabigyan para sa lugar na ini. Bako ngaya iya na building ko digder bagay style buhi lang mga ayam na nagkakurudal asin iba pang mga programa na barangay niya sa Kasubago. So bali apat na naka-file para alkalde di sa Ciudad Cantabaco. Alas 2 ang hapon piglalao man na ma-file si Benji Rosal bilang alkalde kan Ciudad Cantabaco and dahil sigurado ko itong may sarupada ang ma-file man na bali pang-anom digdi sa Ciudad Cantabaco. Yes. Yan pa rin magdagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali madyan sa Ciudad din Tabaco. Alas 10:15 nin pagkaaga, nasa linya si Chief Jimmy. Chief Jimmy, good morning. Please go ahead na. Yes, salamat Abi Pali. Maraynaga sa mga parantabay. Panagos kita sa pagtugay-gay sa mga opisina sa Commission on Elections sa Ngunyan. Digdi sa banwan ka na uwas, kaso hapon nag-file iyo ang kampo ni Mayor Domingo Escoto, mabais na sana sa 2025 tapos na sa termino niya ang mayor si kagawad incumbent attorney Sharon Escoto. Iyo. Magtugang Mayor Sharon, Vice Mayor Domingo Escoto. Ngunyan, katatapos pa siya naman kan regular na sesyon sa pamamayon ni Vice Mayor Hector Loyola. Midbidi ni sa Longhair, digdi sa banwaan kan uwas
aaramon man niya to tabi pa dito katatapos pa siya nagka-eleksyon kon ano an Lunes ngunyan sa aga ultimo na ano ang plano niya para sa 2025 election. Hindi rin siya ma-file ano ang partido niya and ano pa ano ang mga priority niya digdi sa Banawaan Kanawas. Vice, good morning. Sa ibong na linya po si Bading Pio sa Angkor sa DCGB. Good morning po. Yes, sir. Pio. Yes, good morning po, Tabi Bahay. So, ano po ang plano sa lado kang politika, Tabi? Go ahead po, Tabi. Opo, magfa-file po tayo ngayon ng candidacy natin as mayor of the municipality of Uwas. Ay, opo. O, ma-file ka ngunyan as mayor. Under what party, Tabi, Vice? Magra-run po tayo as independent. Independent, opo. So, be that as it may, independent, igwa ka maning tigkonsidera na pwedeng darahon na vice, Tabi, o mga konsihales? Independent lang po, pababayaan natin ng taong pumili kung sino talaga ang gusto nila. Ayun, Hindi natin itatali ang tao sa partido o kung sino mang politiko, kung hindi doon sa aspirations nila, kung sino yung mga tao na bubuo ng gobyerno. Kasi ang nakikita natin ngayon minsan, hindi gobyerno ang binubuo eh. Okay. Kundi mga sariling pang-interest eh. So, yan po ba na statement mo, Vice? Is that one of the driving factor kung bakit ka nag-file? Opo, kasi yung pinangako na institutional development, mukhang napako. So, mas importante po sa atin na ilagay yung pundasyon kung paano maggobyerno, maipakita sa tao na ang gobyerno para sa kanila, ibalik ang kapangyarihan sa pagdedesisyon sa tao. So, how would you convince po, Vice, yung mga butantes natin dyan na samahan ka po? Go ahead po. Actually, no effort yung convincing kasi maliwanag naman po ang gusto ng tao. Maliwanag na gusto ng tao na mabalik sa kanila yung kapangyarihan. Natutuwa tayo na may mga programang ayuda. Pero nakikita natin yung sistema ng pag-aayuda, nagmumukhang pulube yung mga tao. Hindi natin dapat pinapayagan yun. Pera nila yan eh. Pera ng taong bayan yung ibinibigay sa kanila at ibinabalik sa kanila. Hindi yan nanggagaling kung kaninong tao, kundi sarili nilang pera yan. Galing sa buwis, galing sa pinagtrabahuhan, galing sa pinagsumikapan at pinagpawisan. So, Vice, when do you intend to file po? Please again. Today po, I will be filing my candidacy. Okay. Good luck, Vice. Napakaraming salamat po. Sir Pio, maraming salamat sa programa mo at kay Sir Jimmy. Likewise, Okay, opo. so yan sabi si incumbent Vice Mayor for for 2025 Hector Long Hair Loyola Tabi Pade. Last term niya nangunyan as Vice ano? Dahil Vice pang parang term mo niyan sa first term. First term. And ma-mayor na siya ngunyan sa ngunyan na paglutsada. Okay. So yan Tabi Pade, bali digdi sa UWAS three corner na ma-file ngunyan si Vice Mayor Hector Loyola. Nag-file ka sa hapon kampo ni Mayor Escoto. Last day, kampo ni John Trinidad Tabi Pare. Roger. In UP. Okay, so yan ang sa tuya mga dagdag na informasyon with Vice Mayor Hector Loyola kan Sangguniang Bayan Uwas Albay, Piminasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy sa istorya and dyan sa UWAS si Vice Hector Loyola, mga fileman independente alkalde ngonyan. Sa lado nasyonal man Tabi so mga linyada baga sa senadores, one of which si Secretary Benhur Abalos ma-resign na yata as as DILG Secretary ma-file na siya as senator sa line-up man po ni kan administrasyon ni Bongbong Marcos. Iyon ang so grupo ni ining si Secretary Benhur Abalos. Sa totoo lang Tabi kung pag-isipon ibaga pigasabitan na igwa kita nin mga dapat na hilingon sa ngunyan itituon sa satuya na pagpipilian diyan sa Senado. Naku sus Mario Josep, nagkakapira na talaga
ang pwede mong makuha. Now, ini for example lang ha, ining si Benhur Abalos, abogado. Luto sa kunyan sa public service. MMDA, kabos tabi, DILG secretary, yan. So, mga ehemplo lang. Ehemplo lang po yan tabi. Ako itong sa Tamili Popular. Sabi nga niya, ako, uyon duman sa pinaluwas ni Vice Gandang pahayag. Ako ngayon, inupresera na magkandidato. Pero maano ngayon ako dyan? Daday ko ngayon aram. Daday ngayon nangangahulugan na maski araw ngayon kami kay popular ni madalaga na tanganing manggana. Daday ngaya. Yan o. Si Secretary Benhur Abalos, yaon po dyan, ma-file ata nyo ning Taan Barreta, last week, gari ma-dimitir na siya sa kunyan, sa DILG Secretary, takaipuhan baga, magsunod sa sistema, ngunyan, ma-file na yata iniman ng COC, si Benhur na Abalos. Inda ko sa natabi, susaro pa si Ipe, at sabi ni Ipe, so mga nambabas nga dyan, mamatay kayo sa inggit. So Mario Joseph naman, na mga tao. Ay, nako. Luto sa serbisyo po, kuan man ini, naging alkalde. Linya inining ko niyan public servant, ang ama kay ni, si dating Secretary Abalos man. So ano nga, sungarang kayo ni Abalos? Dating Comelec chairman man. Yan. Defuntong Abalos kayo ito. Linya talaga kan serbisyo publiko. Pero, so iba dyan na mga nako, nahiling tang mga sinasabi ko sa inyo. Ano ba yan? Tingog Kanbanwaan. Sisay pa so nag-file. So pinagmaldisyon sa Comelec kung i-disqualify nga nito ako. Hindi malason nga ka mo. Mario Joseph naman Salamat kan sa ido paginanyog. Mahal na Diyos ang magbantay, day magali, tulos na masunod po. Ang samuyang news director si Mardila. Ako man po, si Pio Fernandez. Good morning!